Үтүө кэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит олох өһүгэр биэриибит быһа пиргүлэтин саҕалыыр. Улан Үдэ куоракка атырдьах ыйын бэһис күнүгэр территориальнай общественное самоуправление төрүт республикалар төрдүс бэстибээллэрэ буолан ааста. Манна араас республикалар, сүрбэ үс муниципальнай тэриллиитин делегациялара кытыннылар. Ону таһынан Саха сириттэн, Рязань куораттан уонна Иркутскай облаһыттан ыалдьыттар кэлэн бу бэстибээлгэ үлэлээтилэр, үлэ хаамыытын, уопуттарын үллэһиннилэр. Онон бүгүн биһиги бу буолан ааспыт түөлбэлэр бэстибээллэрин туһунан бүгүн олох үһүгэр биэриигэ күндү көрөөччүлэрбит кэпсэтиэхпит. Саха сириттэн хас бэрэстэбитэл баран кытынна, тугу көрдө-иһиттэ, тугу биллэ, ол туһунан бүгүн биһиэхэ бу бэстибээл кыттыылаахтара студиябытыгар бүгүн ыалдьыттыыллар. Онон олох үһүгэр биэриини сэргээн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Биһиги быһа бииргэ үлэлиибит. Йорданика тутаҕас тоҕуһун сэттэ уонна аҕыс 914 279 22 диэн нүөмэрдэр. Студияҕа Роман Алексеев үлэлиибин. Онон күндү көрөөччүлэрбит түөлбэлэр үлэлэрин хамнастарын бүгүн олох үһүгэр билсиэххэ истиэххэ диэн туран эһигини бу куоргытын эпиирбитин сэргээн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Ыҥырыллан кэлэн олороллор Ксения Михайловна Васильева, Саха сирин түөлбэлэрин түмсүүтүн салайааччыта, Горно улууһун Бэрдьигэстээх нэһилиэгин баһылыгын солбуйааччы. Үтүө киэһэнэн. Киэһэнэн. Дианна Егоровна Соломонова, Таатта улууһун Харбалаах сэлиэнньэтин теплица түөлбэ салайааччыта. Үтүкээнэн. Любовь Иевна Мордовская Горнай улууһун Бэрдьигэстээх сэлиэнньэтин Сардаҥа түөлбэ салайааччыта. Үтүкээн. Жанна Николаевна Тумусова Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтин дьаһалтатын түөлбэлэр кытта үлэ исписэлииһэ. Зинаида Петровна Дичковская Чурапчы улууһун Сылаҥ сэлиэнньэтин Түөйэ түөлбэ салайааччыта. Үтүөкэһинэн. Уонна Дарина Никифоровна Янкова Дьокуускай куорат дьаһалтатын түөлбэнэн бэйэни салайыныы департамент отделын салайааччыта. Үтүөкэһинэн. Дьэ, бу курдук күндү көрөөччүлэрбит Сахабыт сирин араас улуустарыттан уонна Дьокуускай куораттан бу кинилэр бу олорооччулартан баран бу бэстибээлгэ көрөн-истэн кэлиилэр, онон хонууннарын кытта бүгүн биһиэхэ үллэстиэхтэрэ, биэриибитин сэргээн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Дьэ, биһиги өрөспүүбүлүкэтиттэн хас буолан баран кэллигит, тугу көрдүгүт, иһиттигит диэнтэн уопсай ыйытыыттан саҕалыахха. Үтүө күнүнэн республикабыт олохтоохторо, күндү көрөөччүлэр, аты биһиги бу Саха сирин делегацията уопсайа хүрбэ хэттэ буоламмыт бу Бурятия республикатыгар опыт атастаһан кэллибит. Ол курдук бу делегациябыт састаабыгар үксүтэ то түөлбэ халайааччылара, ото бастыҥ түөлбэ халайааччылара, активистара уонна дьаһалта үлэһиттэрэ кытыннылар. Бу манна ото хастаабы бырайыак чэрчитинэн талбыппыт. Ол курдук биһиэхэ бу Горнай улууһун Бэрдистээх нэһилиэгин Хардаҥа түөлбэ аатыттан опыт үллэстэн хитиһиибитин элбэтэбит диэн бырайыагынан былырыын Ил Дархан гранын ылбыта. Бу проект чэрчитинэн бастыҥ түөлбэ диэн күрэх ыыппыппыт. Кулун тутар муус устар ый иһигэр ыыппыппыт. Манна чордон биир кыттааччы баар этэ. Ол онтон бастыҥнар 15-и таламмыт. Ити грант ото бу грант хаччытыгар диэххэ бу делегация баран кыттан кэллэ. Ону кытары бэйэлэрэ баҕалаах дьоннор бу активистар кыттыстылар. Манна хаама элбэх киһилээх делегацияттан Хунтаар улуһуттан уопсайа хэттэ улус баран кытынна. Ол иһигэр Хунтаартан тыалай тоҕус киһи это биһини кытта барсыбыттара. Тан биһи неделя курдук тэрээһиммитигэр этон күн неделя устата күммүтүгэр наһаа элбэх тэрээһиҥҥэ сырыттыбыт. Олох программата киэҥ, уон биһиги дьигинэ биир эрэ тэрээһини диэн көрө барбыппытын, анараа биһигини көрсөөччүлэр, Единый ресурсный центр киин эбии атын оройуоҥҥа опыт атастаһыннара дигин олус киэҥ хабааннаахтык отон насыщенно диэххэ сырыттыбыт. Олус үчүгэй. Салгыы кыттан иһиэххэ чэ. Онтон инне эбэм биэрдэххэ буллаҕына биһиги не туохха дьибиттэрэ Заиграевскай район диэҥҥэ ол онно буллаҕына туох уон түөлбэ үлэтин көрдөрбүттэрэ ну бары бу бэһэттэ буоламмыт автобуһунан кинилэр үлэлэрин илэ харахпытынан баран көрдөхпүтчи уонна таһаамай главное диэн кинилэр хаҥаларын иҥэлэрин кинилэр умайа сылдьар харахтарын этэргэ дылы бу төрөөбүт дойдуларыгар сайдарын туһугар үлэлиир дьоннор буоллахтара дии. Онно Кинилэргэ то мин тирэһиргээбитим диэн дом тос диэн оҥороллор эбит сөп. Ол тос тос түөлбэ дьиэтэ диэн буолар буоллаҕа дии. Үчүгэй баайтык оттон бэйэлэрин культураларын эмиэ биһи курдук илдьэ сылдьаллар эбит, онтуктарын көрдөрөллөр эбит, обычайдарын. Уонна били этэргэ дылы историяларын онно наһаа көрдөрөллөр эбит ол онон. Ол эми наһаа солун хас биирдии түөлбэҕэ холобура итинник атын көрүүлээх истиилээх паайалар эбит. Уоннаттан этэргэ дылы түөлбэ-түөлбэ курдук эмиэ биһи курдук араас тэрээһиннэри ыыталлар, тэҥҥэ бырааһынньыктыыллар, ырыалара, тойуктара ону киһи оттон сэргии көрөр буоллаҕа дии, атын омуктар буолааттан. Оттон туох диэн үлэх кинилэр бу үлэни ыыталлара уонна бу биһи Хахабыт сиригэр үлэни ыытарбыт төһө Маннык араастаһар эбиттэр холобура. Люба Финина холобура туох диэн этиэҥ этэ? Тун туох холобура мин көрдөхпүнэ ити биэм кыдалар диэннэ каачыппыт сеп уопсай диэлэргэ. Аха онно буллаана аллараа били туохтара бар дии. Туох диэтэтэй хаайыстыбаннай пространство бар. Ол пространстволары килер именно түөлбэлэргэ диэн анаан билбээлэрин наһаа үчүгэй оҥостубуттар. Офис оҥостор. Офис оҥосто эспиттэр. Олох үчүй баты ремоннаан, хайаан барта бэйэлэрин күстэринэн. Аха, уонна онно дьэ мустаннар бырааһынньыктан да тэрийэллэр эбит, уонна мунньахтыыллар эбит. Малларын салларын ураллара был. Аха, малларын салларын ураллар эбит үчүй баҕайы. Аха. Эбэн этэбин. Ато Бурятияҕа уратыта диэн ити 2018 сыллаахха хокуон ылыммыттар. Бу түөлбэни өйүүр хокуон диэн. Инньэ гынан кинилэр ити онон тонно операция гыналлар была дии. Правительство иһинэн маннык биир кэлим ресурснай киин диэннээхтэр. Инне Туяна Ринчиновна Платохонова диэн халайбыта хаһыста ото бэһис сыла буолбут. Уопсайа хэтте киһилээх үлэһит хэтте үлэһиттээх киин үлэлиир эбит. Инньэ гынан ити республика үрдүнэн именно түөлбэдэ хайыннарыга диэн маннык күүскэ тон болҕомтолорун ууран туран үлэлииллэр. Уопсайа 80 миллион көрөр эбит буоллахтарына быйыл ити ол мероприятиеларыгар эттилэр 92 миллион улаатыннарабыт диэннэр. Ол курдук билин наһаа элбэх хуумманы көрөллөр. Хас биирдии түөлбэ ити хууммаҕа иһин биир били тиксэр эбит, үчүгэйдик үлэлээбиттэрин көрөннөр сыаналааннар биэрэллэр эбит. Ону таһынан то биһиги ити сылдьыбыт фестивальбыт аата Бурятия күүһэ түмсүүгэ диэн ааттаах. Ити фестивалларыгар биир күннээх тэрээһин буолбатах эбит. Ити били түмүктүүр тэрээһин диэн эбит сэ. Кинилэр буолна ол иннигэр ити хыл устата это ити хыл аҥарын устата маннык хас биирдии оройуоннарыгар сылдьаннар фестиваллары ыыппыттар эбит бастакы этабын. Ол онно бас, били бастыҥнартан бастыҥнар талылланнар ити республикаҕа кытта кэлэллэр эбит. Түмүк таһары диэбит курдук. Түмүк таһары диэбит курдук. Бу манна буоллаҕына оройуон баһылыга олох били иилээн-хаҕалаан илдьэ кэлэр эбит уонна буоллаҕына кинилэр хүрбэ үс оройуоннаахтар буолла дии уонна чисто бары кэлэн кытталлар эбит бара хоту улууска сытар ыраах маннык самолетунан көтөн кэлэр эмиэ улуустар бааллар эбит олору эмиэ олох итинниктэр ити тэрээһиннэригэр кытыннараллар эбит оттон үчүгэй байтык ити фестиваль иннигэр биһиги бастакы күннэригэр муниципальный форум диэн тэрийбиттэрэ онно сылдьыбыппыт Онно баһылыктарга именно бу олохтоох бэйэни халайыныыга сыһыаннаах дьаһалталар, ити түөлбэлэр игин бары кыттыылаах үчүгэй форум ааспыта. Оттон туох диэнгэ холобура түөлбэҕэ били кыттааччы элбэх буоллаан кини үлэтэ били күүстээх үлэ көрдөрүүтэ үчүгэй буолар буоллаа ди кинилэргэ холобура төһө дьоннору көхтөөхтөр эбиттэри түөлбэҕэ төһө кыттыһаллар эбиттэри инне холобура атыттар эмиэ ханаакайдай Дьон активистар холобура үлэни көҕүлээн ыытааччы дьону харахтарын көрдөххө, ону барытын өйдүүр эбиккин. Холобура, биһиэхэ маннык лучшие практики диэн докладтарын ааҕан бастакы күҥҥэ форумҥа доклад истибиппит. Тугу уратытык тэрийэн үлэлииллэр эбиттэрий, туох үчүгэй эбитий диэн. Холобура, ТОС тэрийэллэр диэ кинилэр биир дэриэбинэ да биир микрорайон туос тэриннэ ол ол онно дьаһалта холобура кинилэргэ маннык туох имущество биэрэр эбит ол имуществоны холобура дьиэ дьиэни ыланнар өрөмүөннээннэр бэйэлэрэ дом туос оҥостоннор онно дьону тэрээһиннэрин холобура тэрийэллэр дьон быыстапкатын холобура ханнык эрэ көмө дуу. куруһуоктар дуу, военно-патриотическай куруһуоктар буоллуннар, иис, ханнык эрэ музыкальнай инструмеҥҥа оонньууллар, ол оннук тэринэллэр эбит. Холобура, олорон хаалбаттар эбит, туох баҕа санааттан, туох проблемалаахтарыттан көрөн бу проектный үлэ булла дии. Ол проблемаларын көрөннөр оннук үлэлэрин халҕыыллар эбит. Көхтөөх буоланнар ити республика эпиппи курдук республикалара туостары өйөбүллэрэ улахан, кээмэйэ улахан буолан кинилэр быдан маннык туох диэн здоровая конкуренция диэххэ дии. Ол оннук баар эбит. Оччоҕуна бэйэлэр хокуоннаахтар эбит. Бытты. Онно хас биирдии түөлбэҕэ дьиэ берэллэр эбит да. Үлэлээҥ баһаалыста диэн да. Маны хас биирдии оройуоҥҥа куратордар диэннэр бааллар. Именно түөлбэни маннык халайаллар. Ону оройуон ити биэрэр дьиэтигэр маннык соглашение түһэрсэр эбит дии, сөбүлэҥ түһэрсэллэр эбит. Биһиги быһиэхэ бу дьиэ биэрэбит, содержайдыыбыт, ол оннугар эһиги бачча тэрээһини ыыттыҥ, бачча акция кыттыҥ игин диэн маны бэйэлэрин истэригэр чуба кэпсэтиилээхтэр эбит. Биир биир хитимнээх үлэ барар буолла. Оттон Жанна Николаевна, туох диэн холобура хин би били түөлбө көмөтүнэн бу маннык тубуста, инник тубуста гинне холобура кэпсииллэрэ буолуо дибет да. Онно холобура ордук тугу бэлиэтиһиттигит? Холобура ити итеттилер ди дьаһалта холобура тугу эрэ кинилэргэ биэрэр ди холобура музей биэрбиттэр эбит сөп биир оройуоҥҥа сылдьыбыт нэһилиэк музейын ону түөлбэ бэйэтэ көрө сылдьар эбит выставкатын оҥорон хайаан аһааннытын олохтоохторун эмиэ көҕүлээн эмиэ онно тэрээһиннэри ыытан били кылаас чаастарын ыытан оҕолору кытта эмиэ үлэлииллэр эбит Аны ол опыты мин төһөбүлүү иһиттим, эргий эргий иһиттим. Холобура, кыракый сквери даҕаны маннык түөлбэҕэ эмиэ Анаан биһэллэр. анаан биһэллэр эбит. Ону кини көрөр истэр, ол иһин били эбээһинэстээх курдук үчүгэй баайдык инник истэр, көрө истэр. Олоро дьаһалта үлэтигэр туох була, арыый чэпчиир буоллаҕа дьонно. Түөлбэ олохтоохторо онно үлэлээн ырааһын ыраастык тутаннар. Дарина Кирфина холобура тугу инник бэлиэти көрдүҥ? Биһи куорат дьаһалтата быһыытынан һин биир бэйэбит интереспитинэн бараһатаатахпыт дии. Ону биир наһаа наадалаах практика диэххэ да, многоквартирнай дьиэлэргэ туос оҥостоллор эбит. Управляющай компанията суох хаалбыт дьиэлэргэ туос оҥорон үчүгэй бэйэлэрэ МКДны көрөн олороллор эбит. Билигин биһиги тохтолгор дылсеп угуй кэннитэ салгыы кэпсиэхпит. Бирги болуҥ ыраатыман таймын. Күндү көрөөччүлэрбит, Саха сирин түөлбэлэрин салайааччылара Бурятияҕа баран бу түөлбэ түөлбэ бэстибээлигэр тиийэн кыттан кэллилэр, үлэ уопутун билистилэр. Ол туһунан бүгүн биһиэхэ кэпсии сырдата олороллор. Баҕар, бүгүҥҥү биэриибит кыттааччыларыгар ыйытыылаах буоллаххытына, эрийэ суруйа сылдьыаххытын сөп. Төлөпүөннэр нүмердэр экраҥҥа суруллан тураллар. Биһиги отто бастакы түһүмэххэ ити тугу көрбүттэрин, истибиттэрин программаны иһин кэпсээтибит, сырдаттыбыт. Холобура, бу Бурятияҕа түөлбэлэри үйүр бэйэлэрэ хокуоннаахтар эбит, уонна оттон бу түөлбэлэргэ анаан туспа анал дьиэлэри биэрэллэр эбит, анал маннык объектэри аныыллар эбит, оны дьаһалгыы кэпсэтэн иһиэхпит. Оттон ити туохха киирдибит? Элбэх квартиралаах дьиэ, ЫМКД диэн. Бытты. Инне ити бээлэригэр ити ото билигин Дьокуускайга куораты ылан көрдөххө инник элбэх квартиралаах дьиэҕэ управляющая компания халайар компания диэн баар буолар дии. Кинилэргэ чотугар ол оннугар инник түөлбэлэр үлэлииллэр эбит дии. Инник үлэлииллэр эбит. Бурятияҕа оннук практика бар эбит. Уланнар собственниктар диэххэ да. Собственниктар уланнар ТОСка киирэллэр. Уонна грантовай субсидия, грантовай поддержкалаах республикаттан хаччы ыланнар полностью содержайдыллар эбит дьиэлэрин бэйэлэрэ. Бэйэлэр онно председатель талан анаан. Бэйэлэрэ председатель талан, олохтоохтор член буолаллар эбит, ол тос киэнэ. Уонна бары биир сомоҕо буолан үлэлээн үчүгэй олороллор эбит. Туохтан олох социальный вопростан ЖКХ вопроһугар дылы ол тос салайааччылара, членнара барытын көрөн бэрийэн олороллор эбит. Дьиэлэрин таһын, албордарын бартын. Оттон УК диэн бар кинилэргэ? Управляющая компания? Управляющая компания диэн бар кинилэргэ. Но вот именно ол дьиэлэр биһиги сирбитигэр управляющая компания по каким-то причинам отказ отказтаналлар эбит. Биһиэхэ маннык элбэх практика бар, когда управляющая компания отказывается ди. Кимиэхэ да анаабаттар, биһи бэйэбит дьиэбитин көрүөхпүт диэннэр. Аха, кимиэхэ да анааман, биһи дьиэбитин бэйэбит көрөбүт, бэйэбит полностью кыттабыт, содержайдыбыт диэбитин диэн олоробут. Ото Дьокуускайга инник кыаллар дуу, эбэтэр инник опыт баар? Кыаллан сөп бу. Инник, инник опыт кыаллыан сөп диэн көрөн кэллибит биһи. Хэ? Үөрэн бу маннык практика баар эбит, дьон бэйэтэ инник ылынан үлэлиир эбитэ буоллар, эмиэ бу дьаһалтаҕа көмө буолуо эбит. Сөп, уонна дьоҥҥо бэйэтигэр эмиэ улахан күүс-көмө буолуо эбит. Холобура, управляющая компания төлүөхтээх хаччыларын холобура ол НКОлар НКО бу юридическое лицо ТОС була ди юридическое лицо ол онно ол счетугар холобура угаллар. Общедомовой нужды диэн уопсай дьиэ туоҕа диэн взностаахтар эбит дии. Кинилэр бэйэлэр маннык төһө нааданый диэн суоттаан бараннар ол ыйдааҕы взностарын квартиралартан хомуйаллар эбит. Уонна буоллаана уоттара төһө уоттарын була квартираларынан эмиэ арааран арахсаллар эбит. Холобура подъезд уотун дии. Уонна буоллаана видеонаблюдение бэйэлэрэ эбэн туруораллар эбит. Онтон управляющая компанияны кэтэһэн баран ол хаһан туох эрэ проблема тахсарын кэтэһэн олорботор. Бэйэлэрэ тутатына быһааран иһэллэр. Холобура, таһыгар озеленение диэн көҕөрдүү үлэтиттэн хаҕылаан ол безопасность вопростара, краска, ис маннык көстүүтэ хайдаҕый Ити олус эһэргээтибит. Улуустарга даҕаны холобура итинник гыныахха сөп эбит. МКДлары холобура хаарбах дьиэлэртэн били МКДлары тутталлар дии. Ону улана септиктары туол да туол буолар баар дии. Мусорун хомуйбаттар инде. Очутугар бу биэрбит хачылары ханна барарын, ардах туттулларын бэйэлэрэ көрө истэ олороллор. Укаҕа биэрэн бараннар ханна барбытын, хаһан оҥороллорун күүтэн кэтэһэ олорботтор. Эппиттэрэ дии ол туохтарын төлөөбүттэрин таһынан хэттэ мөһөхтүүнү ыйаайы хомуйаллар эбит. Онон буллаҕына ити мелкай ремоннарын хаччытын ыыталлар эбит. Ону таһынан буолна бэйэлэрин сети тэрээһин ыыталларыгар, дьиэлэригэр ким эрэ то били этэргаллы ортоюттан бардахтарына гин эмиэ көмөлөһөллөр эбит. Ким эрэ юбилейа буллаҕына эҕэрдэлииллэр эбит. Онно анык суммаларын быһан эрдэттэн быһан кээспиттэрэ ыйпатта. Кимиэхэ даҕаны били кимиэр элбэх, кимиэрэ кыра буолбатын диэн. Он оннук курдук били бэйэлэрин истэригэр били сосед добрососедскай аманык сыһыан оло үөскээбит. Били это биһигини көстөллөрүгэр хобра биир киһи кэлэн көссүбэт, ыалай маннык актив сылдьаллар. Ону көстөр дии херейдere харахтара, били бэйэ-бэйэлэрин кытары сыһыаннара кин ким били бу кини асастаан аҕалбыта, бу кини тугара гыммыта индиилэ үчүгэй баһадык көрдөрөллөр. Аны хаамай главное дьиэлэрин таһа иһэ барыта ып-ыраас. Бурятия хадары наһаа ыраас. Ыт боппуруоһун иһин наһаа үчүгэй быһааран олороллор. Хадары маннык ити өттүгэр наһаа болҕомтону уурбуттар. Ити барыта түөлбө үлэтэ, били дьон түмсүүтэ көстөр буллаа диэн. Оттон эһиги холобура бу бары көрө билэстэ барбакка бэйэҕит эмиэ туора кэпсиир бырайыактаах итиһигитин үллэстэ бардаххыт да. Дьэ холобура Ким тугу кэпсээтэ, туох ситиһиитин үллэһиннэ, эһиги үлэҕэ туоппутун туох дииллэрий? Хо биһиэхэ ини эрдэттэн били кэпсэт биһи били республиканскай туох ыытабыт, тэрээһин ыытабыт, барыта уже эрдэттэн баһаарыллыбыта диэбиттэрэ. Ол иһин биһи били көрөр диэн барбыт. Ол хыдьа ол хыдьаммыт били бэйэбит уопсай кэстерге кыттыһа була ди. Манна оттон в основном холобура бу Диана Егоровна, Любовь Иевна, бу Зинаида Петровна бээлэрэ били юридическай тостаахтар уже Ил Дархан гранын, президент гранын ылбыт халайааччылар кэлэн олороллор. Холобура, в основном биһи үксүлэрбит барыта инник били бастыҥ түөлбэ халайааччылар бардахтара дии. Инник гынан бэйэлэрэ туспа проектаах им буоланнар били тэҥнээн көрөллөр. Туохтар. Холобура, ким кэпсиэххин сөп боло дии. Биһиги булана бу 2025 сылга от ыйын маҥнайгы күнүттэн саҕалаан бу 26 сыл балаҕан ыйын 30 күнүгэр диэри бу дойду президенин гранын ылан олоробут. Боотурдар түһүлгэлэрэ диэн төрүт спорт көрүҥнэрин сайыннарар былаһаакка туппуппут. Биһиги Түүйэ түөлбэтэ диэн хүрбэ аҕыс дьиэлээх алтыонтан тахса киһи пропискалаах, сүүстэн тахса оҕолуун-уруулуун сүүстэн тахса киһи олорор кыра маннык сайылык түөлбэбит сөп учаастак диэн булар дии. Сылан нэһилиэгэ уопсайа түөрт учаастактаах Чурапчы улууһугар ол учаастагыттан биирэ Түүйэ түөлбэтэ диэн. Бу Түүйэ түөлбэтэ булана бэйэтэ историята дириҥ дьоно-сэргэтэ үлэһит буоланнар бу боотурдар түһүлгэлэрэ диэн проекпытын олус ситиһиилээхтик үлэлэтэ сылдьабыт. Бу Ксения Михайловна конкурсугар биһиги үс муоста туппуппут. Ол ол проекпытынан кыайаммыт бу баран кэллибит путевка сүүйэммит үс муоста. Дьон кыһалҕатын илдьэ сылдьыбыт кыһалҕатын бу быйыл хүрбэ алта сылга үс муостанан быһааран бистибит. Уопсай хууммата балтараа миллион таҕыста. Үлэлээн бараммыт онтуйбутун хайдаҕай диэммит бу проекка конкурска ыытаарыбыт оҥорон көрбүппүт, хуоттанан көрбүппүт балтараа миллион буолан таҕыста. Бэйэбит да соһуйдубут. Ити муоста диэн быһаарыхар били улахан күөлү туору ырыйын күлгү буолбатах батта. Биһи түүйэ Түүйэ үрэҕин сүнньүгэр олоробут. Түүйэ үрэҕигэр оттуур ходуһаларбыт туох үрэх нөҥүө бааллар. Ынахтарбыт, сүөһүлэрбит, сир астыыр сирбит. Ол ону эргийэ сылдьарбытыгар ыраах баҕай буолар. Хатыы да киһи техникалары да киһи туоратарбытыгар, оттуур ходуһабытыгар да барарбыт. Ол онно барытыгар биир улахан техника туоруур уонна икки кыракый гынан баран биир техникалар туорууллар. Мынык прицептары хайааннар эр дьоннор үлэлээбиттэрэ. Биһиги булана көннөрү ити кумааҕы үлэтин дьоммут кэлэн Дьоҥҥо холуура эр дьоммут илэн хаҕалаан олохтоохтор уонна түөһүттэн төрүттээх дьон өйөбүллэринэн буур масына куораттан кэлэн ол же олохтоохторбут биһиги диэннэр дьоммут сэргэбит өйөөннөр олус улахан үлэни оҥордубут диэн бар дьоммор махтаныам этэ. Бу хас биирдии киһи мин дойдум диэ санааттан балтараа мөлүйүөн диэн кыра ол хүрбэ аҕыс дьиэлээх учаастакка элбэх дии саныыбын. Олох барытын туох баар урукуттан хаҕалаан маннык хайа били ханнык эрэ конкурска кыайан убаһа кыайбыппыт дии курдук онно ол онтуйдарбытын барыта капиталларбытын барытын мунньаммыт туохпутун барбытын уураммыт бу үлэҕэ киллэрдибит бу туһунан эмиэ бу НВК-ҕа кэпсээбиппит. Ынтах диэн кэпсээтигит? Ох бу манна биэрии оҥорон ыыппыппыт. Отон ол аата дьон олоҕун чэпчэттэххит вот бу эргийэ сылдьыахтарын оннугар батта түргэнник барар кэлэр курдук. Опсанан общественниктар биһиги туос эрэ буолбакка бу манна хүрбэ хүрбэттэн таха буола сырыттахпыт бары биир ханаалаах дьон буоламмыт үчүгэй баайты сылдьан кэллибит Чэпчэки баайты кырыттыбыт. Чэпчэки байты кырыттыбыт. Бары били Тыла хуоҕай дөһөргүт. Биир кыһалҕалаах. Диана Егоровна. Биһи буллаана Таатта улууһуттан Харбалаах бөлүөгүттэн сылдьабыт. Онно буллаана Таатта улууһугар уопсайа буллаҕына 56 тос баар, онтон үһэ юридически зарегистрированнай. Онно биһиэхэ буллаҕына 2024 сыллаахха дирекция сельских инициатив диэн арыллыбыта. Таатта улууһугар онно бүтүннүү холобура ити проект өттүтүнэн үлэлэһэр буоллаҕа дии. Ол икки сыл иһигэр бу аҥардас тостарга биэстэн тахха мөлүйүөнү киллэрдилэр. Онтон үтүрүө холобура кинилэр докумуонугар көмөлөһөллөр, отчутугар көмөлөһөллөр. Наһаа абыранныбыт, итинник тэрилтэлээх буоламмыт, ону таһынан буоллаҕына ити сыл ресурсный центр диэн арыллыбыта. Салайааччы Григорьева Сардана Ивановна диэн. Кини буоллаҕына быйыл дойду президенин пуондатыттан эмэ грант ылла. Эмиэ бу туостарга аналлаах диэн проегынан хэп. Ол иһин буллаҕына быйыл дьэ олох Таатта улууһа туостарынан сайдыахтаахпыт диэн санаанан. Оннуттан бэйэбин өттүбүттэн кэпсээтэхпинэ биһиги бу Тбилиси түөлбэ диэн 2015 сыллаахха тэриллибиппит. Оччолорго буллаҕына улаханнык тэриллэ илик этэ. Республика үрдүтүнэн баара-суоҕа биэс эрэ этибит сөп. Ону буллаҕына бу Владимир Владимирович Аржаков диэн оттон куруук этэбин сөп, кини биһигитини ити эдэр эрчимнээх салайааччы бэлээмэ өтө көрөн диэххэ дии, бу маннык бириэмэтэ онколор бириэмэлэрэ кэлиэ диэн көрөн оҥорбут эбит диэн билигин санааҕа кэлэн олоробун сөп. Төһөлөөх бу билигин оттон этэргэ дылы дойдубутугар ити тон ыарахан кэмнэр буоллахтара дии все-таки дии ол иһин холобура бюджет кырымчыга итиннэ буоллаҕына бу именно бу коммерческай оһох организациялар ити араас граннарга кыттаннар наһаа төһүү күүс буолаллар диэммин аты или бэйэм билэм тураммын этэбин сөп ол курдук он сыл он сыл он сылларын бэлиэтээбиттэрэ он сылларын былырын бэлиэтээбиппит сөп билигин тохтолго ардыбыт хэп угуйу кэнниттэн салгыы кэпсиэхпит бииргэ олуҥ Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биэрэбит үһүс түһүмэҕин быһа эпиргэ саҕалыыбыт. Санатабыт, биһиги бүгүн студиябытыгар кэпсэтэр өрүппүт. Бу Саха сирин түөлбэлэри салайааччылара Бурятияҕа баран, бу Бурятия республикатын түөлбэлэрэ хайдах үлэлээн, хамнаан олороллорун көрөн-истэн кэллилэр. Ону бүгүн биһиэхэ кэпсии сырдата олороллор. Ото сыыйа-баайа бу бэйэлэрин түөлбэлэрин ситиһиилэрин, үлэлэрин, хамнастарын эмиэ биһиэхэ сырдаталлар. Холобура, ити эттибит тэһиги 10 сылгытын былырыын бэлиэтээн олороҕут. Былырыын 10 сылбытын бэлиэтээбиппит. Ол курдук 10 сыл устата туох түмүк оҥостубуппутунан биһиги кыра сэмэй кинигэ таһаарбыппыт. Онно буоллаҕына бу 10 сыл устата биһиги 9 гран ылбыппыт. Онтон таха мөлүйүөнү киллэрдибит. Ол курдук биһиги суолбутун оҕоһуннубут, сайыҥҥы уу ситимин таттыбыт, сынньанар паркалар бааллар. Ону таһынан биһигиттэн саамай улахан ситиһиибит диэн манна тоҕоһолоон этиэхпин баҕарабын. Биһиги олохтоох былааһы кытта, уонна ситэриилээх былааһы кытта тэҥҥэ үлэлэһэрбит түмүгэр биһиэхэ дойдубут президенин сорудаҕынан модульнай котельнай тутуллааччыр. 104 мөлүйүөннээх бу биһиги түөлбэбитигэр Ол ону оттон быйыл киириэхтээх, ону наһаа долгуйа кэтэһэбит. Онон этиэхпин баҕарабын бу олохтоохтор көҕүлээһиннэриттэн уонна былааһы, олохтоох былааһы кытта тэҥҥэ үлэлээтэххэ туох эрэ улахан ситиһиигэ эмиэ тиийэр эбиккин диэн санааҕа кэллим. Сөп, били этэргэ дылы олорон хаалбаккаҕын эн эмиэ бэйэн көҕүлээһиним баар буолуохтаах дии саныыбын. Оччоҕуна бу истэннэр кинилэри кытта сөптөөхтүк, сатабыллаахтык салайынан тэҥҥэ үлэлэстэххинэ итинник улахан ситиһиигэ тиийиэххэ сөп диэммин. Оннук буллаа дии. Иччи улахан хуумалаах эбийиэккэ бут да тэҥҥэ кыттыһан үлэспиккит эмиэ олус тэн киһини сөхтөрөр. Ото Любовь Ивановна, эһиги Сардаҥа түмсүүгүт 25 сыла. А 25 сыла иллэрэ аһыл буолбут. Иллэрэ аһыл буолан Аха. Онно нааммыт улахан юбилей оҥорбуппут. Аха. Онтон даже Москваттан тиийэ кэлбиттэрэ. Ыалдьыт бөҕөтө кэлбитэ. Аха уонна били үлэлэспит ити 1999 сылта үлэлээтэхпит дии. Онно аан бастаан үлэлэспит дьоннорбутун наҕараадаҕа игин түһэрэн кинилэри анаабыппыт. Уонна кинигэ таһааттарбыппыт халыҥ. Аха. Сияй Сквозь века. Сквозь века диэн чүй бай кинигэни таһааттарбыппыт. Вот. Уонна тоол үлэлиирбит тухары уже Ксения Михайловна кэлиэҕиттэн биһиги тыһынча 21 сыллаахха регистрацияламмыт юридически. Аха, оннук регистрацияланан бан сразу эһиилигэр урут уруккаттан мечтайды сылдьар баҕа санаабын толорон проект суруйаммыт туох поле искусственный эй беговой дорожка бастаан буппут аха беговой дорожка оҥотторбуппут онно була мөлүйүөнү ылбыппыт уонна Софиҥҥа аха 600 эбэн оннук оҥотторбуппут онтон эһиилигэр эмиэ харазы эмиэ хуруйаммыт футбольное поле ылбыппыт. Президент граныгар. Аха, президент граныгар. Бу молодец. Онно мөлүйүөн үсүү. Аха, олох мечтабыт барта туолан. Аха, үчүгэй баайдык. Ити иһирбитин биһиэхэ урут улуус депутата Михайлов Антон Григорьевич. Аха. Василий Антонович. Аха, Баһылай Антонович диэн кини биһиэхэ бу түөлбэ түөлбэ диэн этэ урут. Ол иһин наһаа түмсүүлээххит, наһаа үчүгэй үлэлиигит диэн манна үлэҕитин тэринэн үлэлээн диэн ол сир анаан биэрбитэ. Аха, ол сирбитин регистрациялаппыппыт эмиэ. Аха, уонна онно дьэ барда баар буолла. Билигин буллаана третий этап эмиэ гран ылбыппыт былырыын. Аха, онтуйбутунан били тимир күрүө оҥоттор хайчыбыт. Хотон аха малдьыстаргыт, Аха, эһэ онно иллэрээ күн били 95 добрых дел диэн кэлэн онтуйбутун кырааскалаатым. Акция биллэрэ сылдьабыт. Акция биллэрбиттэрэ онно кыттыһан. Аха, кэлэн о дьоннорбор наһаа махтанабын. Аха, түөлбэм дьонноругар киһи били биллэриигин суруйан көрдөстөхүнэ араас ылынан кэлэн көмөлөһөллөр. Онно этиэхпин баарабын урут биһи саҕана ферма үлэлиир буоллаха Москваҕа түргэнник тиийэҕин диэн этэ дии. Билигин туоска үлэлээтэхинэ Москваҕа. Өссө да баран кэлиэххин сөп. Ити туһунан мин кэпсиэм да. Атын бу Бэрдистээх нэһилиэгэр 10 түөлбэлээхпит. Аты биһигини баһылыкпыт Аргунов Алексей Григорьевич наһаа өйүүр. Ото кини кини өйөбүлүнэн, көмөтүнэн диэххэ бу түөлбэ хайда турар. Ол түмүгүнэн ата бу били бу Бэрдистээх түөлбэлэр наһаа күүскэ үлэлэммит диэххэ миигин бу ассоциация председателинэн талбыттара. Бу түөлбэлэр бу Хаха сирин түөлбэлэрин ассоциациятын председателин талбыттара. Аны то биһиги билигин Москваҕа ити общенациональная ассоциация ТОС диэн бар. Олору кытары ыкса маннык үлэлэһэбит, сөбүлэҥ түһэрсибиппит. Ол иһин ити Москва олор ыытар тэрээһиннэригэр Москваҕа ити араас куораттарга баран көхтөөхтүк кыттабыт. Ити всероссийскай, ото бүтүн Россиятааҕы ити күрэх биллэрэллэр. Ол онно кыттан холобура биһиги дьоннорбут бу Диана Егоровна Любовь Иевна Россия үрдүнэн бастыҥ түөлбэлэр ааттарыгар киирэ сылдьаллар. Инник уопсайа хэттэ түөлбэлээхпит бу биһи республикабытыгар. Деп онтон бэрдистээххэ түөлбэлэрбит отон дьоннорбут наһаа активнайдар диэн биһи бэлиэтиибит. Хас даҕаны түөлбэбит инник президент гранын ылбыта, Ил Дархан гранын ылар, хадара били хобот дьон инник төһөннөн били үөһэттэн өйөбүл бар даҕаны хоччоннон хобуоттана хобуоттана өссө били толкуйдуу толкуйдуу бараллар. Холобура ити дьиэ түөлбэ дьиэтэ диэн тема кэллэ дии. Биһигин наар инники оҕо оонньуур былаһааккатын, спортивнай былаһааккатын тутуутунан дьарыктанар эбит буоллахпытына билигин холобура биһиэхэ эйэ түөлбэ балаҕан тутуутунан дьарыктана сылдьар. Тон оҥор тугун оҥорбута көҥдөйүн билигин ис отделкатын оҥорууга үлэлэһэр. Үрдэл түөлбэ буоллаҕына хоккейнай ато футбольнай хоккейнай площадкалаах онтукатыгар кыһыҥҥы өттүгэр теплай ылаас раздевалка наада эбит диэн проект уруйан президент гранын ылан билигин теплай раздевалка оҥосто сылдьар. Оннук курдук ити Майа түөлбэҕэ дьиэлээхтэр. Оттон холобура бу маннык түөлбэ күүһэ, түөлбэ түмсүү туһуоҕа эбитэ буоллар, инник ити хүүрэр ыллыктарбыт спорт чөл чөл физкультуранан дьарыгырар балаһааккаларбыт суох буолуохтара этэ буолла. Онон наһаа маладьыастаргыт инник курдук баар кыахтара туһанаҥҥыт граннарга кыттаҥҥыт бүтүн Россия үрдүнэн биһирэҥҥит инник нэһилиэккитигэр улахан үлэни ыытаргыт чахчы киһи сөҕөр уонна махтанар диэххэ. Жанна Николаевна, оттон мааны мая, чөл мая, маяҕа төһө элбэх түмсүүлэр баалларый? Мин холобура маяҕа охсулаһар Таарин аһар түгэммэр түөлбэлэр эмиэ истэбин маннык. Бу түөлбэлэ ити түөлбэлэ диэн майаҕа чахчы бу түөлбэлэр үлэлэр көхтөөҕүн тус бэйэм билэбин диэххэ. Төһө элбэх түөлбэ баарый уонна хайдах быһыылаах үлэни ыытаҕытый? Биһиэхэ Майа сэлиэнньэтиттэн 10 тыһыынча киһилээх сэлиэнньэ буолар, улахан сэлиэнньэ. Аха, улахан сэлиэнньэ буолар. Биһиэхэ 19 түөлбэлээхпит. Онно икки, икки түөлбэ юрлицо, 10 түөлбэ дьаһалтанынан, уоннааҕылара бэйэлэрэ самостоятельно туспа түөлбэлэр. Биһиэхэ буллаана инньэ былааннаахпыт. Түөлбэлэргэ үлэлиир специалист буоламмын олох бигэргэтиллибит былааннаахпыт, сыллааҕы былааммыт олох. Онон үлэлиибит. Ону таһынан эбии тэрээһиннэр, конечно, биллэн биэрэллэр буоллаа дии. Ол былааммытынан олох дьон үлэлээн олоробут. Биһиэхэ түөлбэ дьиэтэ лесной түөлбэҕэ баар. Васяна Викентьевна Птицына диэн халайааччылаах. Кини буллаҕына 19 сыллаахха кыайбыт харчытынан улуус Хелене граннарыгар кыттан алта алталаах дьиэ туттубуттара бэйэлэрэ. Түөлбэ олохтоохторун күүһүнэн, ол хаччыларынан хэп эбэн хайаан. Онтон былырыын ити үс этаптаах Ил Дархан грана эмиэ ыытыллар хэп түөлбэлэргэ республикаҕа. Онно кыттаммыт газ киллэттэрдилэр аны эбии дьиэ туттаннар эмиэ үс алта да алталаах. Ол аата кини 6 да 12-лээх дьиэлэннилэр билигин. Ылар геччи үлэлиир. Ол онно газ киллэттэрдилэр, бильярдный стол ыллылар, теннисный стол ыллылар, хабылык хаамыска, оннук маны күрэхтэри ыытар. Билигин буоллааны халқас суббота аайы дьаарбаҥка ыытар, атыы эргиэн майалар кэлэн онно дьэ бэйэ-бэйэлэрин кытта атыы атыылыыллар. Ол уопсай түөлбэ дьиэтэ диэн. Ол уопсай түөлбэ дьиэтэ лесной түөлбэҕэ турар. Аха, онно мая мая олохтоохторо бары кэлэн оттон уже кытталлар буолар тэрээһиннэргэ. Итигирдик. Ону бу кэлэн бараммын буллаҕына Бурятия опытын пока итиитинэ сылааһына диэммин кыргыттарбын түөлбэм халааччыларын ыҥыраммын опыппын үллэһинним. Бу хаартыскаларбын, видеоларбын көрдөрөммүн, оло бэйэлэрэ Бурятияҕа сылдьыбыт саҕаһананнылар. Чөй бадык чай иһэ олороммут наһаа чүдүк кэпсэтии ыыттым. Астыннылар аҕай аһаа. Ону этэллэр дити бурятиялар бу көтө сылдьар хаччы, летающий диэн кытта маннык хаба тардан ылыахха наада диэн оттон кинилэр харахтарын уматаммын инник кэсээппэр үөрдүлэр аҕай, этэби идея бөҕөтө хайаатылар быһылаах. Дарья Никифоровна, куракка төһөл бахтил округ тиэннэр билэбит ити центральный округ, Сайсарский округ ити түөлбэлэр да эбэтэр ити иһинэн түөлбэлэр бааллар. Ити иһинэн түөлбэлэр бааллар. Вообще биһиэхэ куораппытыгар тоҕус түөлбэ бар. Тоҕус тос. Онтон юридически зарегистрированный алта уонна үс муниципальныйдар. Биир биллэр туостаахпыт, тос героев ВОВ кэлэн манна эһиэхэ эмиэ ыалдьыттаабыта буолуо. Ытык сири тута сылдьар ити били тос героев ВОВ. Эти Новопортовскойга бар, Гагаринскай округка. Үс тос строительный округка бар, уонна биир автодорожный округка. Также пригородныйга бар икки тос. Илэр көхтөөхтүк үүрэн көтүрүү. Да, сыл аайы үлэлииллэр. Биһиэхэ эмиэ үп-харчы көрүллэр. Сыл аайы администрация дьаһалта, куорат дьаһалтата хэттэ мөлүйүөнү көрөн олорор. Конкурснай заявканан кыайыылаахтар ылаллар. В основном, онтон биһи куорат проблемата суол суол өттүнэн да отсыпка грейдирование дорог сыл аайы оҥороллор эмиэ дьаһалтаҕа улахан күүс-көмө буолаллар. Уот күөс да? Уот күөс ити ТОС Героев как раз таки уот тардыбыта, детская площадка туттубута бэйэтин туһугар туһугар уонна ити билигин улахан проект ылан ытык сири оҥорон эрэр хаста этаптаах үлэни. 39 тин кыра буолуо дии? Тоҕус тетииппатта. Тоҕус. Аха, биһи куорат үрдүнэн хүрбэ биир сылтан үлэлээн эрэбит туостары кытта. Ону Хылын, да, хыл аайы эбиллэн, эбиллэн эрэр. Дьон уже кыралаан билэн эрэр, туос диэн тугун. Уонна уже положительный диэххэ сөп да. Дьоннор уже кыттыһан үлэлиэхтэрин баҕараллар. Ону бу билигин биһиэхэ эмиэ сыл бүтүүтэ былаан бөҕөлөөхпүт. Эмиэ кэлэммит кэпсээн уже тостарбыт эмиэ эбиллиэх курдуктар. Үөрэн олоробут. Оннук үрдүү өлбүү турар эбитэ буоллар куорат үрдүгэр үчүгэй буолуо этэ. Оннук. Биһи бу ассоциация көҕүлээн үстэ форум ыыттыбыт. Республикатааҕы форум диэн бастаан биһи хүрбэ биир сыллаахха бэрдистээххэ ыыппыппыт, хүрбэ үс сыллаахха Майаҕа буолбута уонна былырыын хүрбэ биэс сыллаахха Аммаҕа ыыппыппыт. Онтон эстафета быһыытынан биһиги бу Дьокуускай куоракка анаан олоробут. Эһиил бу Дьокуускай куоракка республикатааҕы бу түөлбэ форума буолуохтаах. Ол туһунан оттон биһи бүгүн бу Дарина Никифоровналыын ыччат министерствотыгар Александр Григорьевич Максимовка ити министр хобияччы киирэн кэпсэтэ сырыттыбыт. Уонна билигин ото бу бэлэмнэнии үлэтин ыыта сылдьабыт. Билигин биһиги тохтобулга бардыбыт. Угуйу кэлитэ биргэ төҥнүөхпүт, бииргэ болуҥ. Көрөөччүлэрбит, салгыы кэпсэтэбит, биһи биэрибит түмүктүүр түһүмэҕэ, харата эттэххэ бу Бурятияҕа баран Саха сирин түөлбэлэрин салайааччылара үлэ опытын атастаһан, көрөн-истэн кэллилэр, ол туһунан бүгүн биһиги олох үһүгэр кэпсэтэ олоробут. Оттон билигин эти Бурятияҕа ыытыллыбыт фестивальга төҥнүөххэ, ол иннигэр ити тугу бэлиэтиэххин баар. Холобура бу түмсүүлэргэ, түөлбэлэргэ, граннарга кытталлар аҕай бит, да? Инде холобура Бырайыак уруйуоххун наада, көмүскүөххүн инньэ онтон элбэҕэ. Батта хатыр эрэ киһи дьэ били кичэйэн туран хоруйдаҕына, ол бырайыгын көмүскээтэҕинэ дьэ бастыҥынан таххар буллаҕа. Инньэ холобура эмиэ граннарга кыттарга эмиэ оттон хирдээн ыйан кэрдэн биэрэргэ буолуо эрийдэххэ да. Биһи биһи бэйэбит өттүбүтэр ити түөр көмөлөһөбүт. Оттон улуус аайы ыарырҕатар эмиэ маннык нэһилиэктэр бааллар. Онон мин бэйэм коллегаларбар, холборо баһылык холбуйааччыларыгар наар куруук этэбин. Эһиги бастаан бэйэҕит эмиэ проект хуруйа үөрэниҥ. Оччоҕо дьонноргутугар сүбэлиир-амалыыр буолуоххут диэн. Онтон ти Бурятиябыт тематыгар кэллэхпитинэ фестивальга сылдьаммыт наһаа элбэх бэйэбит биир дойдулаахтарбытын көрсүбүппүт дии. Онно олорор. Онно олороллор, кийиит буоланнар олорбуттара хас эмэ сыл буолбут, олохсуйбут бүрээттэр диэбит курдук. Арай ааһан иһэн маннык кинилэргэ республикаларын баһылыга хас биирдии оннук площадканы кэрийэ сылдьан көрбүтэ. Арай үтүө күнүнэн диэн хаҥарбыттарыгар мен хадыр наһаа соһуйдум. Бүрээттэр эмиэ үтүө күнүнэн диэн тылы туталлар эбит диэхпэр дылы этэ. Биһиги орто халыматтан сылдьар онно кийиит буолбут, онно ола активнай бөҕө. Оннук курдук Хаҥаластан сылдьар, не хаста улуустан сылдьар дьоннорбут онно активнайдыы хаһдьаллар төкөхтөөх баайлар этэ. Аны то биһиги хахалар били бэйэбит эрэ буолбакка атын да дойдуну хайыннарарга кыахтаах эбиппит диэн санааҕа кэлбиппит. Краевскайга баяннаах ылыттан сылдьар. Батта. Даже Монголияҕа барты дии саха уола. Аха, биһи буланы бу түгэнинэн били туһаммытча диэн темаҕа. Икки күммүт маннык свободный күннэрдээх этибит. Ол күннэргэ Монголия баран кэлбиппит. Ол ыккардыгар самолеттан түһээт даҕаны биһигини биле аэропорттан көрсөргө диэн кэпсэппиппит. Хас даҕаны тууру кытта кэпсэппиппит бүтэһигэр Хаха уолугар биһини ыппыттар этэ. Бу эн бэйэҥ земляктарын кэлэллэр көрүс диэн. Кини онно олорор эбит. Дмитрий Баишев диэн предприниматель эбит уонна ити Монголияҕа баран олорбута түөрт сыл буолбут. Билигин булана Монголияҕа мас тардыһыытын федерациятын вице-президенинэн үлэлиһитэ. Урбаанньыттыыр ол быһыгар инник туурунан эмиэ дьарыктанар эбит. Бэйэтэ филолог үөрэхтээх буолан олох били тугу үөрэтэр эбит. Монгол уонна хаха тыла төһө били дьүөрэлэһэ майгыннаһар диэн. Онон наһаа элбэх тыл Элбэх. Элбэх эбит. Аараннан били Чингисхан историятын олох сиһилии кэпсиир. Бэйэтин аха историк эбит. Бирэме били Чингисхан хиэннэрэ эбиппит диэхпитигэр дылы. Оннук олус үчүгэйдик уустаан ураннаан кэпсиир. Кини биһигини арыаллаан илдьэ сылдьыбыта. Били кэрэһирдэринэн били көрдөрбүтэ. А так ити Бурятия булана ити социальное партнерство тематын нахан тириһиргээбиппит. Музейдарын кытары, клубтарын кытары, библиотекаларын кытары, ити спорт хайысханнаан диэбит курдук маннык ити тэрилтэлэри кытары наһаа үчүгэйдик били бэйэ-бэйэлэрин кытары маны ыкса сибээстээхтик үлэлииллэр эбит. Холобура түөлбэ халайааччылара холобура түөлбэ дьонун мунньан биэрэллэр, анараа холобура тэрилтэлэр условиятын тэрийэллэр, били помещение биэрэллэр, мероприятие тэрийэллэригэр көмөлөһөллөр. Ити ити маннык били бэйэ-бэйэлэргэ эмиэ сыһыаннара таххан кэлэр. Үлэлээбиттэрэ ырааппыт буолан ити түөлбэ хайдытыгар үлэлээбиттэрэ ырааппыт буолан бары били дьаһалта эрэ буолбакка, инник били баар тэрилтэлэрэ бары кыттыһаллар эбит диэн көстөр. Онон нэһилиэнньэҕэ буланы маннык диэн баар эбит. Холобура, үлэһит оҕо улаатар, үлэһит буолар, уонна атаҕыгар турдаҕына, төрөөбүт дойдутугар тугу эрэ оҥорон хаалларыахтаах эбит диэн. Холобура, төрөөбүт дойдутун историятын үөрэтэн, төрөөбүт дойдута бу дьоно-сэргэтэ олороругар үчүгэй туох эрэ маннык здание тутар дуу, бэйэтин төрүттэрин олохторун-дьаһахтарын бэлиэттээн хаалларар памятник тутар дуу. Уопсайынан маннык айаннаан истэххэ көрдөххө, истиэп буолла барыта маннык барыта боҕорооской от хыта аны этэ дии. Ол көрдөххө ону үөһээ кырдалга холобура туора памятник турар. Ол туох памятнига диэн ыйыттахха били ханнык эрэ уолларын этэ кинини дьонугар турар бу памятника туох эрэ событияҕа анаан турар бу памятника диэн этэллэр. Холобура сылдьыбыт сирбитигэр Сугулан диэн биир эһээт биир кыыс ото семья буолла дии эһээтин төрөөбүт сиригэр киинэ түспүт сиригэр ол киинэ кинилэр булана кииннэрин ыланнар сиргэ көмөн бараннар үрдүтүгэр ол Сугулан диэн памятник таас памятник туталлар эбит уонна ол онно барабан молитва ааҕаллар хайыыллар итэҕэллэрин итэҕэллэрин наһаа күүстээх эбит диэн бэлиэтээн көрдүбүт итэҕэллээх буолха бэйэҕэр эрэллээх болар булан дии оннук ол так акцияларга наһаа күүскэ кытталлар эбит диэн ити ол площадкаларын сылдьан көрдөхпүтүнэ били бары байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар ордук көмө оҥороллор эбит диэн көстөр дии наһаа били ити өттүгэр хадара наһаа түмсэллэр эбит ити госпиталь бар дии улаан үдээ госпиталь бар ону түөрбэннэн ас буһаран астааннар иддьэн уолаттары аһаталлар игин эбит оннотон биһиги уолаттарбыт саха уолаттара эмиэ баһар буолуохтаахтар холобура иһин кинилэр көмөлөрүттэн эмиэ туһаммыт буолуохтарын сөп диэн киһи холобура наһаа астынаҕан эбит туора туора сылдьыбаттар олох күүс көмө буолаллар эбит диэн киһи Оҕотох буолбатахтар диэн. Ханнык баар дэриэбинэҕэ кэллэхпитинэ хахалларга сыһыаннаах, хахаллары үчүгэйдик ханыыр дьоннор дорооболоһо кэлэллэр. Дорооболорун диэбит дииллэр дии. Манна хака хэригэр кэлэн барбыт дьоннор инне дииллэр этэ дии. Бииргэ холуспалаабыт, ол СВО-ҕа бииргэ сылдьыбыт дьоннор дороо. Биир били тугар опускатыгар кэлэ сылдьар уолу көссүүпүппатта. Хаста хака уолун кытары сылдьабын иин диэн кэпсээбитэ. Кэлэн дорооболоһон бараллар. Аны кара атын оройуонтан кийииттэрэ туох Хаҥаласта сылдьар кийииттээхтэр эбит дии. Ол ону кинилэр аймахтара биир дойдулаахтар кэллилэр диэннэр кэлэннэр дорооболоһон бараллар. Сөм үчүгэй баайта сылдьыбыппыт. Учутугар бу сырыыттан холобура түмүк курдук оҥордоххо бу бэстибээл түмүгүнэн холобура халгы туох үүнүү сайдыы барый диэххэ. Батта туох өттүгэр болҕомто ууруллуой? Онтон мин санаабар буллаҕына бу биһиэхэ Саха сиригэр буллаҕына бу ассоциациябыт туспа юридическай буолуон наада, регистрацияланан наада дии саныыбын. Онно онно бу ассоциация күүстээхтик үлэлиэн наада дии санаатым. Эбэтэр ассоциация дуу или бу ресурсный центр дуу чэти курдук хэп именно бу туох өттүтүгэр тостары түөлбэлэри салайар өттүтүгэр буолуон наада. Яны оччоҕуна туох эрэ хамсааһын тахсыа дии саныыбын. Дьигинэ биһи сахабыт олохтоохторуттан этэргэ дылы бары туох буоллахпытчы били тоҕус ыйы быһа тымныыга олорбут тыйыс тымныылаах буоламмыт биһиги майгыбыт сигилибит наһаа тулуурдаахпыт этэргэ дылы дии уонна бэйэбит эмиэ туох гостеприимнай баай норуоппут дии ону туһанан холобура көхтөөхпүт диэн мин эмиэ этиэхпин баҕарабын. Ону именно түмэр киһи наада, ону көҕүлүүр киһи наада дии саныыбын. Итинник сыантыр курдук наада эһэ. Оччоҕуна бу Ксения Михайловна наһаа үчүгдүк саҕалаата. Республиканы бүтүннүү хамсатта диэхпин баҕарабын. Ону сахы бу Ксения Михайловна итинник үлэлээн бүтүн республикатын итини хамсатара буоллар олох миһанаабар сайдыы барыа этэ уонна туох территория сайдыыта диэн күүскэ туруон наада дии саныыбын. Бартан таһаҕаланар буллаҕа дии. Территория хайдыы. Ата биһиги иһин бир биле ити бурятиялар курдук хокуоннаах болохпутун баарабыт. Биле анал ханнык тэрилтэ бу түөлбэлэри халайыахтааҕа гин барыта хокуоҥҥа көстөн, айда быһылаахтык хайдыахтаахпыт онно хуруллан били оннуктанарбыт буолла, тоһуккананарбыт буоллар быдан күүстээх буолуо этибит. Оччоҕуна били үөһэ былаас олохтоох нэһилиэнньэ били бэйэ-бэйэтин кытары маннык ыкса хибээһин били көрдөрөр икки өттүттэн бэйэ-бэйэбитин өйөһөр курдук. Это иһин бир нормативный правовой акт биһиэхэ наһанаада диибит. Отон эһиил ити форуммутун тэрийдэхпитинэ онно бары улуус барыта кэлэн кыттар эбитэ буоллар баһылыктар, түөлбэ халайааччылара, депутаттар уонна хайан да кыттыхтарын наада. Аха, түөлбэ үлэтигэр депутаттар олох кыттыһыктарын наада диэн. Дьокуускайга булара үчүгэй булла. Наада, аха. Аха эрэ киинигэр. Бүтүннүү кэлиэн сөп. Оттон улуустар бары кэриэтэ бааллар да бу түмсүүгүтүгэр? Атын үксүлэрэ биһиэхэ оттон үксэ ити Заречнай улуустар ордук активнайдар. Илин эҥэрдэр. Илин эҥэрдэр аха уонна Бүлүү улуустарыттан Хунтаар наһаа активнай. Хунтаардар ити Хунтаар бэйэтин нэһилиэгин ити Хунтаар Хунтаар это киинэ буолла Хунтаар нэһилиэгэ быйыл ыһыах ыстылар диэ түөлбэ ыһыаҕа диэн. Уонна кинилэр оттон эмиэ олох болҕомтолорун уураллар наһаа көхтөөхтөр. Ону таһынан Бүлүү, Үөһээ Бүлүү. Ото пока ото ити дьики аргый маннык чумпа оҕустар. Отон иһин билигин маннык активныйдаан эрэллэр диэн көстөр. Билигин бана биһиги ити хоту улуустара арый маннык атын улуустарбытын били көхтөөх булуктарын наһаа баҕарабыт. Дьигинэ саха сирэ бу түөлбэ хайысхатыгар бары бэлэммит буолла дьигинэ урутуркаттан урутуркаттан түөлбэннэн диэн ити зонаннан диэн күрэхтэһии бөҕөтө туох бөҕөтө ыытыллар этэ бары дьиҥэ бэлэммит. Таҕаларбы баронно үлэлии сыртахтара дьигинэ баллаа дии онто симэлийэн хааллар бириэмэҕэ дии онтон дьэ билигин бу өрө көтөҕүллэн эрэр булай тэлгэрлы нэһилиэк сайдыыта улус сайдыыта бир норуоттан таххар быллаа дии барыта көҕүлэһэн иттен Кетэһэн олорбок Бат бу бэҕэ сүүрэн көтөн хамсаан дьону хамсатаҥҥыт ити улускутун нэһилиэккитин тупсараһар таххытте. Түөлбэ иһигэр ким хайдах олороро, туох кыһалҕа баара, бу оҕолор сайдыылара түөлбэлээн олорор дьон. Ити түөлбэ уопсайынан сыаналанан үрдүктүк туттулуннаҕына дьон олоҕо үчүгэй буолуо этэ дии. Ото итиннэ биллэн турар ити сүүрэр-көтөр киһиттэн тутулуктаах буоллабыт. Дьону түмэр, дьэ бу тылыгар ылыннарар киһи били халыйдаҕына чахчыттан дьон бары кэриэтэ түмсэн күстээх үлэ барар буллаҕа. Батта. Толо прямо норуоккун таптыаххын наада диэн. Оло ыаллыы олорор дьоҥун кытта олорор түөлбэҕин истинник иһирэхтик Дойдум туһа, дьон туһа диир дьоннор хим бир бааллар. Эник ис санаатыттан олох биле общественник дьоннор бааллар. Ону хөпкө таба таянан кинилэри отон маны халайааччы оҥордоххо кинилэр хүүрэн-көтөн биле нэһилиэнньэни маннык дьаһалтаны кытары ыкса хибээстээн биэрэр буолар. Маннык кэтээн көрдөххө сөп, түөлбэ салайааччыларын ордук ити депутакка талаллар эбит диэн. Биһэ уже элбээтэр депутаттарбыт элбээн эһэллэр. Именно бу түөлбэттэн таххыбыт. Онон ити барыта хибээстээх диэххэ сөп. Бу ити кэлби суругунан дорооболоруҥ наһан тириэһинэ биэри ыйытыы тос үлэни үксүн оҥорор буоллаҕына тыы клубтара тугун ыллый диэбиттэр. Отен биге тыы клубу ротта барыта олох нергер. Барыта тэҥҥэ үлэлэнэр. Клубтар тэрээһиннэригэр биһиги кыттыһабы, биһи тэрээһиннэрбитигэр клубтар кыттыһаллар диэби курдук барыта тэҥҥэ оскуоланы кытта тэҥҥэ үлэлэһэҕин, детсады кытта тэҥҥэ үлэлэһэҕин дии. Ону барытын биһитини бу олохтоох администрация барытын иилээн-саҕалаан, чөбаты планнаан үлэ бара турар буоллаа дии бүтүн нэһилиэккэ. Ото ол же ол түөлбэ дьиэбит кулууппут буоллаҕа ол дии. Батта. Дьон түмсэр эрэ тыа клуба буоллаҕа дии. Хөп, онуттан биир мүнүүтэ хаалла диэтилэр, онон түмүк анаа диэби курдук дии. Туох диэммит этэбит диэхчэ. Биһигиттон Жанна Николаевна. Опсуонан ити баран кэлбиппит наһаа үчүгэй. Туох Бурятия хаамай хайдыылаах республика эбит тос үлэтигэр. Ол иһин биһиги онно баран кэллибит. Холоро иккитин чүһүрбэ бир сыллаах эмиэ баран кэлбиттэр эбит Горнай улууһа. Онтон бу иккистээн эмиэ онно барыахпыт этэ диэн грант суруйаннар бу баран кэллибит. Биһи чахчы харахпытынан да харахпытынан көрдөхпүт дии. Ксения Михайловна, биир икки тылына туох диэн этэй? Атын биһиги хаамай баҕабыт били үөһээ былааһы кэтэһэн олорбокко дьон норуот түмүстүн диэн баарбыт. Кыжык норуот түмсүүт отон түмс туох диэн баар этэ? Түмсүүлээх буолуу. Түмсүүлээх буолуу норуот күүһэ көмүөл күүһэ. Махтанабыт бу сырыгы туһунан бүгүн кэлэн саха дьонугар кэпсээбиккитигэр салгыы да бу курдук дьону эргини хамнатаҥҥыт, ситиһилэхтик үлэлээн хамнаан. Күндү көрөөччүлэрбит манан биэриибитин түмүктүүбүт, сэргээн көрбүкүтүгэр махтанабыт, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.